Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP kekelengen kami i bas Tuhan i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Kita kembali bertemu i bas keleng ate Tuhan si mpersadaken kita, si mengingatkan kita bahwa penting kal kita ersikap lako banci menyongsong PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak banci terlaksanaken ras terikuti kita. E maka Mamre kerina, gegehta tetap bersumber dari Tuhan, kekuatenta terbatas, tapi kuasa Tuhan mampu menjangkau kai si iperluken kita guna ngorati Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Mamre enda. E maka mari ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. Keleng ate Bapa si ningetken kami kerna perbahanenNdu si mbelin, Tuhan, si inanami kami ras sebagai ulu gegeh pengarapen kami nggeluh ras Kam. Ajari kami gelah arah Kata Dibata enda pengasup kami guna ngangkai ras ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami man baNdu. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitab Imamat pasal 18 ayat 22 seh ku bas ayat 30. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Ola lit dilaki ersada kula ras dilaki, ciga ate Dibata si bage. Ola lit dilaki ntah diberu ersada kula ras asuh-asuhen, sebab perbahanen si la tengka e seh kal meleketna. Ola ipermelakenndu bandu alu perbahanen si la bersih enda, sebab bage me perbahanen kalak perbegu si erbahanca ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu, janah ia ipelawes Tuhan gelah banci kam bengket. Perbahanen kalak si erbahanca maka taneh e la bersih, e maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahken taneh e bangsa si tading i je. IlakokenNa kerina perbahanen si ciga ate, e maka negeri e lanai bersih, tapi kam la banci bage. Kerina kam subuk kalak Israel ntah pe kalak asing harus make undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage maka la kam iutahken taneh e bagi iutahkenna kalak perbegu si ngiani ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu, ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipermeleketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu." Enda me palas perenungenta i bas kita ngelakoken PA Mamre, erpalasken Kitab Imamat pasal 18 ayat 22 seh ku bas ayat 30. Janah tema ibereken erpalasken kata enda man banta Mamre e me kap, ngajarken kebadian geluh. Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre kekelengen kami. Kegeluhenta i bas doni enda banyak hal yang membuat kita banci erteman ras doni enda. Melala tawaren-tawaren si ibereken doni enda si erbanca curna kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Salah sadana uga enda kita membentengi dirita, kita tahu apa yang terjadi, seh makana i bas sieteh e megati ka lit peluang untuk ngerintak kita seri ras kai si itawarken doni enda man banta. Tapi penting kal kita tetap enda menjaga kebadian kegeluhenta, menjaga kebadian perjabun e, kerina enda didasari akan pengenalan yang lebih baik lagi tentang perbahanen Dibata i bas dirita bage pe jabuta. Kai pe si lit i bas sekelewetta, bas dunia kerja, bas pergaulan ataupun lingkungan, kerina e sada hal si membentengi kita, kita memahami apai si la payo ras apai si payo. Kerina pemahamenta enda erkiteken kita dekat dan hidup bersama Tuhan. Kegeluhenta ras Dibata erbahanca kita tau membatasi gerak-gerik perdalanen kegeluhenta. E maka terdauhen kekelengen kami, mari siterusken kerna bahanta enda, erpalasken Kitab Imamat pasal 22 seh 30 enda. Sada hal si iajarken, si ipersingeti, si itanamken i bas kegeluhen bangsa Israel e me kap, uga bangsa enda tetap nggeluh i bas undang-undang Dibata. Uga bangsa enda tetap njaga kedaulatan Tuhan itu hadir dalam perilaku ras orat nggeluh bangsa enda. Tentu pengajaren enda, tentu aturen enda penting guna ilaksanaken, erkiteken lit saja hal-hal si perlu iperhatiken. Contohna si melatar belakangi kata enda, undang-undang enda ipeseh man bangsa Israel e me kap. Kai si ipeseh Dibata man Musa erkelang-kelangken pengajaren si ipeseh Musa man kalak Israel. Sada hal lebe latar belakangna makana bangsa enda dikeluarkan dari perbudaken Mesir. Erkiteken lit je piga-piga hal si perlu menjadi catatan man kalak Israel, bahwa tindakan dan perilaku yang tidak berkenan di mata Tuhan, bangsa ini harus dibawa keluar dari penyembahan-penyembahan si la payo i bas bangsa Mesir. E maka ku ja ia ibaba? Tentu ku bas taneh perpadanen. I bas taneh perpadanen e, e me kap Kanaan. Engkai maka itamaken ia i bas taneh Kanaan seturut dengan rancangan Tuhan man bangsa enda, gelah bangsa enda iserapken i bas perbahanen-perbahanen si la payo. Jadi uga bangsa si tading i bas taneh Kanaan? Bangsa enda me ngelakoken perlagu langkah si la payo. Bangsa enda enggo ngelakoken, ncurnaken gelar Tuhan i bas kegeluhenna, e maka ipelawes ia i bas bangsa e nari, iagui ia i bas bangsa e nari, guna itamaken bangsa Israel ku taneh Kanaan. Bangsa-bangsa si ngiani taneh Kanaan, termasuk kalak Mesir nai, enda enggo nundalken Dibata. Mpermelaken Dibata ia i bas perlagu langkahna, termasuk kalak si tading ndube i bas taneh Kanaan sope denga bangsa Israel. Kai si ilakokenna e, e me kapen uga perlagu langkah sebagai kalak si la nandai Dibata, ntah pe banci ikataken erpalasken perikopta enda kalak perbegu. Kai si ilakokenna? Teridah i je ersada kula dilaki ras dilaki, ersada kula ras asuh-asuhen, enda me perbahanen si malket, ciga ate Dibata. E maka kerina perlakunna enda, amin pe ieteh bangsa Israel, jadiken e jadi sada guru terbaik i bas pengalaman kehidupan bangsa enda, gelah ula contohna, ula usihna perbahanen kalak si bagenda. Perbahanen kalak si melket, perbahanen kalak si ciga ate Dibata. Adi enggo sieteh e la payo i adep-adepen Tuhan, ula lakoken. Jangan lakukan, karena ini adalah bertentangan sekali dengan kai si enggo ibereken Dibata rikutken kecibal kegeluhenta sebagai manusia tinepa Dibata si memiliki fungsi ras keberadaan yang berbeda. Tempatkanlah fungsi itu pada orang yang tepat, dalam waktu yang tepat, dalam situasi si tepat. Si kin enda silakoken guna mpermuliaken gelar Tuhan, labo ncurnaken gelar Dibata. Labo banci manusia enda ngelakoken sada hal keinginan yang menurut dia itu pas dan nikmat, tapi la kita mengingat bahwa itu adalah ciga ate Dibata. Jadi i bas bangsa Israel enggo itempatken i taneh Kanaan gelah bangsa enda menghadirkan kedaulatan Allah itu sebagai si ngaturken kerina kegeluhenna, si ngaturken kerina etika ras moral si harus iikuti bangsa enda. Ula perlagu langkah bagi kalak perbegu. Kalak perbegu e la nandai Dibata, kalak perbegu e la mpermuliaken Tuhan. Tapi bangsa ini melulu ia ipelihara oleh Tuhan, ras bangsa enda pe tetap menjaga kedaulatan Allah, kebadian Dibata i bas perlagu langkah ras pe uga tetap mempertahankan kebadian perjabun. Jadi arah kata enda tentu piga-piga poin perlu siinget guna sipakeken. Penyimpangan perilaku erpalasken ogenta enda si terjadi i bas penduduk-penduduk Kanaan si la nandai Dibata, penyimpangan perilaku e ula sempat enda menjadi regenerasi i bas kegeluhen kalak si nandai Dibata, e me kalak Israel si enggo itaruhken Tuhan ku bas taneh Kanaan. Bangsa enda harus nginget undang-undang Tuhan si menjadi pengikat kehidupan, si membentengi mereka untuk tetap setia dalam perentah-perentah Tuhan si ialokenna. Enda me dalanna bangsa enda mengenal Tuhan dengan baik. Enda me dalanna bangsa enda tetap mpehaga Tuhan i bas kegeluhenna. Bage ka pe erpalasken bahanta enda, uga Mamre ngasup ngajarken kebadian geluh i bas jabuna, sebab Mamre e tim pengajar yang utama dan yang pertama yang mereka lakukan di dalam keluarganya. Ajarken e kerinana gelah ula sempat bengket pengajaren ras perilaku penyimpangen e terjadi man anak jabuta. Mengingatkan itu penting, gelahna pengingat si bereken kita man anak jabuta paling tidak menjadi alarm penting bagi jabuta, gelah lit pe peluang e ula kita terlibat jadi pemain i bas perilaku si menyimpang enda ndai. Arah bahan PA Mamre enda ibabai kerinana, ngajarken e penting kal, sebab adi la siajarken teh nang pagi ninta la payo bage. Ngajarken e mengingatkan dalam kelupaan. Ngajarken e gelahna dari yang tidak tahu menjadi tahu. Ngajarken kita e menjadi dewasa dalam bertumbuh di dalam iman. Mengajarkan itu membuat kita lebih mengenal lagi, mengarahkan hidup kita mempermuliaken Tuhan kita i bas kegeluhenta. Alu bage Mamre kerinana, penyimpangan perilaku enda, kita tidak jadi pelaku, keluargata tidak menjadi korban, keluargata e pe tetap sibentengi dengan pengajaren yang benar di dalam Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, lit dua si menjadi penungkunen man banta. Ogeken kami penungkunen si pemena. Cuba definisiken, situriken alu pemetehta. Kai nge pengertin kebadian geluh? Pengertin kebadian geluh erpalasken perikopta enda e mekapen, kita enggo iserapken. Kita sudah dikhususkan. Artina kita enggo ikhususken, bagi kalak Israel ndai enggo ikhususken Tuhan tading i bas taneh Kanaan, berarti hidup perilaku kita, kegeluhenta lanai seri ras doni si dem alu kiniguluten ras si macik enda. Lit pe peluang untuk banci siidah dan melakukan hal-hal ncurnaken kebadian perdalanen jabu. Kalak si enggo iserapken kegeluhenna tidak akan terkontaminasi, tidak akan tertarik kepada hal-hal yang tidak benar tersebut. E makana adi kita enggo enda ipebadiaken geluhta, berarti kita memiliki benteng-benteng tertentu menyikapi kehidupan yang benar menjadi milik kita. Sieteh la payo ula ikutken, kuit pe lang, deheri pe ula. Sebab kita sebagai anak-anak Dibata si enggo iserapken, kita menjaga kebadian kegeluhen i adep-adepen Tuhan, gelar Dibata pe tetap ermulia. Poin si peduaken. Kuga harusna sikapta nandangi kalak si terlibat penyimpangen perilaku seksualitas, pencegahen ras penanganen. Adina kita enda uga sikapta ningen, tentu kalak si erkiniteken, sikap itu dibarengi dengan aksi. Labo banci aku kutotoken rusur ninta tanpa ada usaha kita untuk menolong mereka yang terlibat dalam penyimpangan seksualitas. Kita enda dari usaha kita, kita berusaha menjejaki, mencari orang-orang, gelah banci ia tertolong, gelah banci ia irekomendasikan pada orang yang tepat bisa menangani situasi si banci nampati kekelengenta si bagenda rupana. Kita tidak bisa menutup mata, banci saja arah sahabatta, pergaulenta, dahinta, jabatenta, kita banci menolong mereka. Jangan biarkan mereka terus berkembang, tapi kita bisa memberikan sikap dengan kepedulian dan sentuhan keleng ate guna menegor ia gelah ula berkelanjutan penyimpangen e terjadi bas kegeluhenna. Sebab adi kita peduli, adi kita bertindak dengan kasih, berarti ikut kita ngergaken perintah Tuhan i bas kegeluhenta. Enda me si banci ibereken kami, tole kembali sisempurnaken Mamre i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. I bas keleng atendu kami ipersengetindu, Tuhan. I bas kuasandu kami dimampukan. Bahan maka bahan PA Mamre enda erkuasa man kami, banci idalanken kami guna mpermuliaken Kam i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton pengarapen kami i bas Kristus kami reh man bandu. Amen.